Rangkaian Puja Wali Sasih Kasa di Pura Jati, Desa Adat Batur, Kintamani, Bangli, dimulai 9 Juli lalu dengan melaksanakan bakti pengodal di Ida Betara di Pura Ulun Danu Batur. Setelah pelaksanaan bakti pengodal, pralingga Ida Betara diusung dari Poyogan di Pura Ulun Danu Batur menuju Pura Jati dengan menempuh jarak sekitar 10 kilometer. Pengemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Batur Duuran, mengatakan bahwa puncak Puja Wali di Pura Jati Batur digelar selama 3 hari. Puncak upacara berlangsung pada penanggal ke-13 Sasih Kasa atau tanggal 11 Juli 2022. Sementara itu, terkait dengan teknis upacara, pelaksanaan Puja Wali tersebut dijalankan secara normal. Teknis pelaksanaan telah disepakati melalui perarem adat yang telah digelar pekan lalu. Meski demikian, prajuru juga tetap memperhatikan hal-hal yang baik dan menjadi pelajaran selama pandemi COVID-19, misalnya dengan penjadwalan krama untuk sembahyang agar tidak terlalu ramai di puncak upacara. Ring sajeroning titiang ngamargiang Puja Wali ring Pura Jati. Sane wau karena antuk Ida Betari katuran bakti pengodal, wus punika katuran bakti penyapa, bakti penganyar, nglantur raris kairing antuk krama desa sareng sami. Sane ngiring iwau punika wantah punika kraman titiang Desa Adat Batur sareng sami. Ngawit saking mangkin Ida Betari nyejer nyantos tanggal 12 Semeng. Tapi ona sapunika, duaning Ida Betari katuran mawali Semeng, sorenyane sampun Ida Betari ring sila rupit katuran Puja Wali. Kalanturang raris benjangnyane nemu purnama sampun ring pusah. Nika awinan Ida katuran malinggih iriki tigang rahina, wus punika katuran mawali. Titiang matur ring para, harapan titiang ring para umat Hindu ring dija malinggih ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti. Sida aturan titiang galah salami Ida Betari nyejer iriki durusang pada tangkil ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Sunan mangda sida jagat Bali saha sadagingnyane sida rahayu rahajeng. Selanjutnya pada hari kedua, Minggu 10 Juli 2022, dilaksanakan bakti penganyar. Sedangkan pada hari ketiga, yakni Senin 11 Juli 2022, akan dilaksanakan ageng puncak karya, dimulai dengan pepada salaran lan atos, kemudian dilanjutkan dengan upacara utama. Juliana dan Angkat Wirawan, Bali TV.